Katek gawe. Nah, Bos, aku nak nunjuk tau kamu. Aku sekarang lah belajar ilmu kedukunan, ilmu tarik menarik benda harta karun, Bos. Cak mano? Di Jepang ado dak cak aku? Ado, magnet. Itu bukan dukun, Bos. Namonyo besi berani. Samo bae magnet. Lain, Bos. Ah, uji kabar kau lah pacak narik menarik, eh? Oh iyo, Bang, segalonyo pacak aku tarik. Serius, eh? Iyo. Kau melok aku, ah? Ado duit dak, Bang? Ado duitnyo. Aku nak narik sesuatu, suatu benda. Oh. Eh, baik. Melok, oh, melok, oh, melok, oh. Jangan, Bos. Ini pacak kami. Pacak ke malam. Dik sodik, sodik. Ai, Bang, susah nian, Bang, nyarinyo, Bang. Dak temu-temu aku dari tadi, Bang. Ritualnyo harus cak ini nih, Bang. Iyo, Bang. Teruslah cari ya. Aku yakin nian parak sini lah. Oke, Bang, lanjut lagi, Bang. Kerah ini lah. Oke, Bang. Nah, Bang, cak ini ketemu, Bang. Jelas. Jelas, Bang. Wah, nah, motor ini, Bang. Ini singa menarik motor. Bukan narik motor, ini motor aku nian, ah. Yamaha Fino. Body stylish keren, mesin Blue Core 125 cc. Irit. Dah. Eh, helm, helm, oi, helm, helm, helm. Agak itu, agak juga. Apo? Nak nanya samo kamu. Ngapo kamu pakai motor Bang Amin kamu lamo? Aku jadi alat DJ ku hilang. Alat DJ hilang? Heeh. Serahke di aku. Bener. Yamaha, semakin di depan. Gaspol.